Okay. Aap. Ja. Mikrofonisaani rapperpunga, uteqqiippunga, tusaavai, yo, ey, uteqqiittunga, kakallunga, atsami so fucked up, apippunga, mikrofoni tioriarsinimut qaqillunga, apippunga, atsat tusava so fucked up, apippunga, kalaallisut oqaaseqaat kakallunga, atsat ingerlaffigalugit siani pasillunga iseriarlunga, kakkanittarlunga aneqqillunga, so fucked up, ey, vakagaallusi, atsat mikrofonisaanut periarlunga anaannarlusi, kigaannarlusi, tamaani uisassaaq, aappani taassaaq, maani qaffani taassaaq. Hallo, tassa aatsaannguaq tusaavarsi Elias Versisiul immiukkaa. Tassa una tamaat immiullugu naammassinikuuaa, versit pingasuupput. Chorus pingasut. Tassa torragaqaaq immiunnaa. Tamaat freestylinngilaq, taalliornikuusimagaluarama, taava kisianni mobilimik taakku taallaat toqqornikuusimagaluarama, taanna mobilimik sequmittoornikuusimagami ajortillugu taava taallartaa annaallugit, taava kisianni eqqaamasannik kisimi imaattorlugit, eqqaamaniarsaralugu taava sinnera freestyliinnarlugit taamatut immiussivoq. Chorusi taama immiussilerami aatsaat nanivai. Tassa nipigissaqarpoq. Tassa aajuku takusinnaavarsi nipigissarnikut. Uanga torragaqaara assut. Uanga assingutippara taanna filmi 8 Mile taanna aallaqqaataani Eminem scenemukannginnama anartarfimmi tassani rapperujoortoq kissasserujoorluni taanna nipilersuutaa taanna. Tassannga uanga stilia assingutippara. Nutaanngippaluusaq soorlu. Soorlu sample, qanoruna, hip-hop ilumoortoq. Tamaat taama taalluarnera soorlu samplernikoq. Taava nutaanngippaluusalluni qanoq pinerpoq. Tassa Elias tassa kisimilluni taalliaravara, uanga beatsertaa suliaravara. Sample atorput, eqqaamanngilara Reason imaluunniit una Ableton atorlugu sananikuunerlugu. Taava kisianni uavinngortinnikuusimagikkit, tassunga stortrommit snare, hi-hatsikkussuit tassa ikkussornikuuakka. Taava nipigissarluarlugit. Tassa Elias vers et immiukkaa tusaavarput vers to. Chorusitaa downloaderussiuk tassa tusaajumaarpasi kisianni massakkut. Vers to immaqa tusaatsiminilaarsinnaavara. Takanna. Mianersoqqun tunineqarpusi, terpunga, ejoveqqerpunga, tusaatsit tassani tusaatillusi, rappilerpungami appeqqinnarlunga, immiussivunga inunnummi, tusaatsit tassani tuniussisunga, ingerlaqqilerlunga, maanga paasitillugu, tassa uterpunga, tassa uterpunga, tamani soffakka qanormut uterpunga, rappiganeqarlunga, ingerlaqqeriarfissanik uiniarsaralunga, aatsaammi take one, immiuqqinnarlugu, ingerlaffigisassakka ammarlugit, aatsaat rappinngorluta tammarlugit, aatsaat pilerpakka torrammik, aatsaammi oqaaseqarput sorrammik. Ja, tassa taamaappoq vers to. Tassa una covertaa tassa naammassereernikuuvoq, Photoshop atorlugu tassa. Assiliisua H2A Studio, tassa Hans Henrik Amundsen assilisarivaa. Taava Photoshopimi tassa aaqqissulaaginnarlugu tassa allagartalersulaaginnarlugu tassa suliaavara. Una akeqanngitsumik downloaderneqarsinnaavoq, taamaasiorniarussi Big Monster, qanma. Big Monster ilaasortannguinnassuusi, soorunami akeqanngilaq. Tassa linki ikkunnikuuara uunga videomut, tassa taanna tuaviinnassavarsi, taava e-mailissinnut nassinneqarsinnaavoq. Tassa Big Monsterimi ilaasortat tassa nassinneqareerput. Tassa una tassa saqqummerpoq Big Monster Recordsiminngaanniit tassa takutilaaginnarnerlugu, tassa Elias immiussarivaa. Tassa neriuppunga torragiumaarassi, uanga torrageqaara. Qujanarsuaq isiginnaarassi. Bye.